Bonjour, bienvenue sur la Dark Chronique, la chronique qui vous fait frissonner. Aujourd'hui, délectez-vous d'une petite histoire horrifique, à raconter de bouche à oreille. Émergez-vous dans mon monde, là où les hypothèses et la science n'existent pas, mais où l'étrange est au rendez-vous. Bienvenue dans l'antre de la peur, mon cabinet de curiosité. Connaissez-vous l'histoire du saltimbanque fou du rire? On dit de lui un être éternel, un fantôme oublié et humilié, jeté au bûcher par un roi arrogant. Cette histoire est déconseillée aux personnes les plus sensibles. Il était une fois un saltimbanque, parcourant vallée après vallée, à la recherche de public à en jouer. Un jour, il arriva près d'une bourrade, dans une vallée profonde. Le soir donc, il installa un étalage de marionnettes. Sur son étalage, il y avait des poupées, à peau fripée, et aux robes et vestes décolorées, qui déteignaient sur leurs visages souriants. Les poupées étaient alignées et se tenaient toutes la main. Quand il fut installé, il déclara à vive voix « Oyez, oyez, chère populace, paysans, marchands, couturières, blanchisseuses, marmots voleurs, prenez place, le grand spectacle ambulant d'un fou connu dans toutes les vallées et mers va vous surprendre. Dansez, riez, chantez, car le spectacle va commencer. » Les paysans, plutôt joyeux de l'animation si peu habituelle, s'approchèrent. Le fou actionna une boîte à musique, puis il fit de bons joyeux autour de son étalage. Les paysans, amusés, tapèrent dans leurs mains, et certains même commencèrent à rire. À la grande joie du saltimbanque, qui commença à prendre ses étranges poupées et jouer avec elles avec ses fils invisibles, elles semblaient voler, sans connaître la gravité. Un curieux, après avoir cessé de rigoler, demanda « Maître fou, en quoi est fait cette peau de tes poupées ?» Le saltimbanque s'arrêta net, et son grand sourire disparut. Il regarda le curieux fixement. Ses membres commencèrent à s'allonger, ses grelons tintèrent. Son chapeau de fou grossit, et sa peau devint rouge sang. Et d'une voix gutturale sortit de lui, sans que ses lèvres bougèrent. « Malheureux, pourquoi as-tu arrêté de rire ?» Le paysan terreuré répondit faiblement. « J'étais trop curieux, monseigneur, pitié !»« Trop curieux !» dit le fou, en éclatant de rire. Il s'approcha et lui dit « Comment t'appelles-tu ?»« Louis. »« Ah, Louis. Ah, ces poupées sont faites en peau d'humain. » Louis blêmit. « Et comme tu t'es arrêté de rire, tu rejoindras Stéphanie et Louise, mes petites poupées. » Et d'un geste, il lui arracha la tête. Les paysans, en voyant la scène, essayèrent de s'enfuir, tant bien que mal. Mais le fou arracha tête sur tête et commença même à jongler avec. Plus le spectacle avançait, plus le sang coulait, et plus le fou rigolait. Et plus ses membres s'allongeaient, ses membres faisaient maintenant plus de 5 mètres de haut. Avec, il attrapait les jambes des malheureux spectateurs qui arrêtaient de chanter et rire par peur. Et il les mangeait sur place. Face au massacre, les villageois, pétrifiés de peur, continuaient de rire, mais par peur de se faire manger. Un homme le supplia de le gracier, mais il disait « C'est le jeu, mon coco !» Ou encore il étouffa dans ses bras une enfant qui avait trop pleuré pour la consoler. À l'aurore, le fou comblé s'arrêta. Les survivants s'arrêtèrent aussi. Pris par une fatigue extrême, certains moururent sur place, d'autres regardèrent le fou partir avec terreur, et la seule chose qu'ils entendirent furent « Mes amis, il faut rire, sinon vous serez dans ma ligne de mire. Venez, mes chers amis, il faut rire pour vivre, chanter pour se restaurer, taper dans ses caloches pour rêver. Je suis le saltimbanque solitaire. Et je fais des spectacles spectaculaires. Mais prenez garde à mes feux d'artifice, car ça pourrait être votre sang. Riez à gorge déployée, chantez, dansez, car sinon je pourrais bien vous prendre votre tête.
La légende du saltimbanque fou se raconte de bouche à oreille. Réel ou pas, vous pouvez croire ou ne pas croire. Mais n'allez point pleurer si vous le croisez. Certains disent qu'il faut se cacher. Mais il vous retrouvera toujours pour vous prendre votre tête.